Tuca bantukin hung seh dah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cun a pahnihnak ah kan pastor pa cungah lunglawmhnak chim ka duh. Atu bantukin thawngṭha chim ding caan ṭha ka pek caah ka ti kha pahnihnak in chim ka duh. Baibal kau ti hna selaw kan ruah dingmi Pathian bia kan rel hna seh. Hebrew dal 11 caan khatnak le caan hnihnak si lai. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit i kan hmuh khawh lomi a um ko ti kan zumh hi a si. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Kan relmi cungah thar in Pathian thluachuah kan pek hram seh. Amen. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, na Pathian an kan phuan lai caah kan i lawm. Bawipa Thiang Thlarau in kan thinlung innka ong hram law, Bawipa nang nih bia kan ruah law, Bawipa nitin kan nunnak ah ṭhahnem sak kho ding, zumhnak lei kan kal hlannak ah thazaang kan pe kho ding simi Bawipa na Pathian nang nih rak kan chim hram ko. Santlai lo keimah na salpa in ka hmur ka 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 leidang zong hi rak ka hmang law, nangmah sunparnak a si ko seh. Pakhat cio kan thinlung hi nangmah nih rak kan uk law, Bawipa rawhralnak a si loin Bawipa, aw nangmah nih kilvennak tangah Bawipa na Pathian in a thar in Bawipa kan turumal khawh nakhnga ding caah nangmah tu nih rak kan uk hram ko sawk tiah kan nunnak le kan caan hna na Pathian cung rak ṭhang buin Jesuh Khrih min hla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Tutan cu kan Bible Conference cu suk ni thum chung vialte ah hi catlang hi catang hi catlang tar hin pastor tampi nih chim cang ka in an kan cawnpiaktu CMC kan pastor Reverend Din Hmung siseh, cu ko cun pastor Reverend Thla Kam siseh, pastor Thawng Hmung siseh an kan chim cang i kan theih hi a voi zong kan vui pah men lai. Sinain Pathian bia ti kan cun vui ti lo i kan theih hin thazaang um ṭhan peng si caah kan tlangtar simi zumhnak zumhnak in kar hlang hna usih timi tlangtar hin atu zan zong ah kan ruah ṭhan rih hna lai ti hi a hmasa bik ah kan van sawm hna. Le khatlei i kan catlang kan lakmi cu Genesis 12 chung a si. Pathian nih Abraham a kawhnak, zumhnak in Abraham a kar hlannak a si. Hika hi Pathian nih Abraham sinah a voikhatnak bik biakamnak a pek si i hi a biakamnak hi Abrahamic covenant si a dang biakamnak he ai lo lo. Genesis chung kan hmuhmi hi. A dang Baibal chung biakamnak pawl hi kan zoh a si ahcun mati nan tuah ahcun mata cun kan pek hna lai, thluachuah mata cun kan pek hna lai tiah timi deuh lawng te si i condition hi kan biakam phun ah. Nain hika hmun ah Abraham sinah Pathian nih bia a kam tik ahhin condition in bia kammi si lo, ahcun timi in bia kammi si lo. Amah Pathian lei tuah ding lawng tein bia kammi si. Zeiruang ti cun Pathian a ṭhat tuk caah si. Abraham a tlinh ruang le a ṭhat caah si lo. Khawh cun Abraham tuahsernak cung zong si lo. Amah Pathian ṭhatnak le zumh awk tlak a sinak langhternak ah khan si. Cucaah cun a pakhatnak bik a ruah ṭi ka duhmi cu zumhnak kong kan chim tik ahhin hrial awk ṭha lomi le a biapi tukmi cu Pathian zumh awk tlak a sinak kong hi i ruat ṭi hna sih ti ka duh. Cucaah cun a pakhatnak chim ka duhmi cu kan biakmi kan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si timi chim ka duh. Hika hin Abraham tuanbia kan zoh tik khan kan hmuh kha. Abraham hi minung sinak cun keimah tein ka van rel ve tikah a sual ngai ka timi um. Zei a si ti cun Egypt ram lei an zaam ah khan atu nai dal 12 cu kan van rel ah khan Egypt ram lei an zaam tikah khan a nupi kha a thawh i ti hin ti nai dawh na mui ai dawh ca hin Egypt ram ah kan va luh ahcun Egypt rammi hna nih na siangpahrang pawl nih hin nangmah lak duh ruah keimah ka nunnak hi an ka thah lai i nangmah hi an i tlaih lai. Cucaah cun ka nupi na si tiah ti loin ka far na si tiah kan ti lai tiah a ti i thatlak tein cun lihbia a chimmi ka hmuh. Ṭha tein a thinlung put hi ka zawn hi ka zoh tikah hin ka ruah ve mi pakhat cu aw mah pumhimnak ah mah pumhimnak ruah le mah pum mah nunnak ven ruah ah mah le nupi hmanh hi ka nupi hi cu a cangmi paoh va cang ko seh ti ruahnak he va zuar ko a fawinak cun siangpahrang ah pek khan si ti ko va zuar ko thinlung hi cu a thinlung hi cu khatlei kam cun ṭha lo ngai tiah ka hei ruah. Ka. Ka chim duhnak cu Abraham thinlung a ṭhat lonak kha ka chim duhnak si loin minung kan ṭhat lonak tu kha ka chim duhnak si. Minung kan ṭhatnak nih Pathian nih biakamnak kan tuah selaw Abraham zong tlak lo, nang le kei cu kan tlak lo chinchin. Abraham a tefa zoh hna hmanh u, Isak, Isaac, Jacob te hna zong. Jacob hna zong hi a min hrim ah lihchim hmang tinak si i a min bantukin mi a hlengmi si. Mi a hlengmi si. Mi rawl kannih Lai lei kan sining khi van zoh hmanh u, lo kan kal, inn lo rian vai rian kan ṭuan tikah cun inn kan phak tikah khin a lal in dawh kan lal cu kai kholhnak ding ah ti than ti hna mu inn ummi pawl khi rawl rak ka suah tiah maw hngal pi khin kan nan hngal ngai zei paoh khi kan duh paoh khi kan tuah piak hna seh tiah khin kan um. Zei ruang ti cun lo rian pi kan ṭuan cu ti khin kan phorh hna. Ka hin lo rian deuh le inn a leng rian deuh sami a upa Esau hi ramvaih le tikhin rian a va ṭuan mi inn a phak tik cun a tak ahcun a nau kha rawl rak ka suah kai kholhnak ding ti rak ka then piak a ti ding hmanh khi sana tein a naupa tu nih khan a hrem chinchin ai. Fa upa na sinak ro fa upa sinak na ka pek lo si cun kan pe lai lo a ti i rawl kha fa upa sinak in a thlen. Mi rawl mi mi ṭam caan ah mi rawl ṭam caan le mi harnak ton caan ah kha harnak a tongmi chungin zei zei bantuk a miat dah ka lak khawh la timi thinlung khi a ngei cu zoh hmanh u a thinlung khi maw. Khati khi minung kan thinlung khi a rak ser tuk. Jeremiah chung zong Jeremiah kua chung zong timi cu minung kan thin kan thinlung hi zeizong vialte te nakin a zil deuh tiah a ti. Cucaah cun Jacob thinlung put hna hi ṭha tein van zoh taktak hna mu sih. Mi harnak ton lio ah bawmh loin harnak a ton lio in zei bantuk a miat dah kai lak khawh la, zei bantuk ṭhathnemnak dah kai lak khawh la timi mit au hna hi cu miṭha an si lo ti khawh a si. Natein hi bantuk miṭha lo kan si ko bu hin Pathian nih an kan rawt i a biakamnak hi khamhnak hi a biakam hi taktak cun khamhnak si cu hi khamhnak le thluachuahnak biakamnak hi a kan pek ko khuaruahhar taktak si. Zei zeitindah hi biakamnak cu ka hmuhmi cu zeidah na min kan lian kan tal la, nang cu thluachuahmi kan si tal la, vawlei kan pek la, na tefa hna tefa tampi kan pek la tiah biakamnak a tuah cang. Hi biakam vialte kan zoh cun Jesuh Khrih nih a tlintermi khamhnak san i Jesuh Khrih sin i cu khamhnak cun kan hmuhmi thluachuah vialte kha ai tel dih. Hi vialte thluachuah vialte le khamhnak vialte hmuh ding ah hin Pathian nih bia an kan kam tik le aa kam pek tik ah hin kanmah kan ṭhatnak tel loin amah zumh awk tlak a sinak tu ah hin ai hngatmi si ti hi biatak tein a kan cawnpiak. Cucaah cun hi Abraham sin ah Pathian nih biakamnak a tuahmi ah hin a pakhatnak bik an kan cawnpiakmi cu hi nih hin zei a sawh ti si ahcun minung kan dinfel ruang si loin kan ṭhat khawh ruang ah si loin Bawipa hi zumh awk tlak a si caah amah zumh awk tlak a sinak cungah hin hi a biakamnak hi ai hngat ti hi a kan hmuhsakmi a si. A pahnihnak ah mah ca cun cu zumh awk tlak a sinak hi tah kannih nih zeitin kan cohlan lai ti si ahcun hi Pathian ṭhiamṭhiam nih kan cawnpiakmi cu zumhnak in kan cohlan awk a si tiah a ti. Pathian nih dinfelnak le tuahsernak le a dangdangnak in cohlannak ding an kan fial hmasa bikmi cu zei a si ti si ahcun zumhnak si. Zumhnak ai tel lo cun a zapi kan tuahmi pakpalawng si hna. Zeicahtiah cun Rom chungah zumhnak zeizong vialte hi zumhnak tel lo kan tuah ahcun sual a si tiah a ti caah. Cucaah cun pei zumhnak tuah loin Israel mi pawl le Jew mi pawl hna nih an vei tawnmi cu an chim tawnmi ah sorry an tuah tawnmi ṭhatnak vialte kha profet Isaiah nih a hmuh tikah cun Isaiah 64 ah mi pali kan zoh si ahcun ṭhatnak kan tuahmi vialte le kan thian kan dinfarnak vialte hi Bawipa hmaika ah cun puanchia tlek men bantuk si tiah a ti. Puanchia tlek tiah Laica in cun hi hi mu fih a nungmi puanchia bantuk men si. Cucaah cun zumhnak hrim lawng ah hin Pathian lung kan ton khawh ti hi kan theih khawh. Hebrew dal 11 am Hebrew ah an chim ṭhan kha zeiti zumhnak in dah talo cu Pathian lung kan tong kho lo tiah ti. Pathian lung tong khawhnak cu zumhnak lawng lawng si tiah kha a kan langhter ṭhan. Israel mi pawl nih hin an ruah cu Abraham fa an simi hi an porhlaw tuk ma cun amah le amah zong hi a sang tuk in an hmuh i Abraham tefa si lomi cu saram menmen deuh saram nak sang deuh lawng khin an kan hmuh menmen khi si. Khi ca khan pei Zakia inn ah Jesuh Khrih a tlun tikah khan Israel mi pawl nih Jesuh Khrih kha sual an phawt. Hi bantuk misual pa maw ngunkhuai khol pa in zei ruang dah a tlung i a ei i a din an ti. Jesuh Khrih nih a leh hna cu nanmah nih nan chim tawn bangin Abraham fa kan si nan ti bantuk hi fa zong hi Abraham fa si i nihin ni thengmang ah a innchung khol khal ah hin khamhnak a tlung cang tiah a ti. Jesuh nih chim duhnak cu Abraham fa si ruangah khamhnak tlun si loin nanmah zong nih Abraham fa cu khamhnak a co lai tiah nan pe nan ti cu hi pa zong hi a co awk tlak si lo maw ti duhnak a si. Nain Paul nih a hrilhfiah ṭhanmi cu Galati 3 le 4 a hrilhfiah ṭhanmi cu zeiti ti si ahcun Abraham tefa taktak cu macun Pathian biakamnak a ngei taktakmi hi cu kanmah zumhnak a ngeimi zumtu tu hi kan si i vei taksa sinak in cuarpar ai tenmi le Abraham tefa simi tu hi cu vei hi thlarau lei cun Abraham tefa taktak a si taktak an si lo. A si taktak simi Abraham tefa taktak le rocotu taktak a simi cu kanmah zumtu hi kan si tiah a ti. A pahnihnak ah a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu ti zumhnak kan ngeih hnu hin kan zumhnak hi Pathian ah fek tein kan zumhmi thilri cu fek tein a hngat seh timi hi pahnihnak ah thazaang pek kan duh hna. Kan zumhmi cu Pathian si i kan zumhnak hi Pathian ah Jesuh Khrih ah fek tein ai hngat hau. Reverend Peng Thang nih tinṭan an kan rak pek lio khan zumhnak timi kha tlawmpal tein kan van hrilhfiah i mah khan kan fiang ngai nak kha Thudan kan zumhnak cu kan zumhmi thilri cungah ai hngat i atu na bia thudan cungah ai hngat ahcun hi thudan hi a rap hlan paoh ahcun a fek a ka tirh ka pum hi cu a ka tirh ko ti kan theih i hnangam tein kan ṭhu ngam te. Nain hi ṭhutdan hi a luh hi hnu kum hra kum 20 ahcun a rawk lai i a rawk cangmi kha cu vei kan ṭhu ngam ti lo te. Cu bantuk cun kan zumhnak timi cu kan zumhmi a minung cungah ai hngat caah Jesuh Khrih cungah ai hngatmi si i fek tein ai hngat a hau i kan pawngkam thilri a cangmi le kan mit nih a hmuhmi nih hin kan zumhnak hi a hrawh lo a hau. Mirang holh in kan hlan i a pahnihnak chim ka duhmi cu let us not allow circumstances to control our faith. Pawngkam pawngkam thilri le kan hmuhmi thilri nih hin kan zumhnak hi control kan tuah hlah seh timi hi a pahnihnak in chim ka duh. Abraham hi maka hin tefa tampi kan pek lai tiah Pathian nih bia kamh i hi bia a kamh lio hin Abraham hi kum 75 si. Kum 75 si i fapa a van ngeih taktak hi cu kum zakhat si i kum 25 chung bak hi a hngak. Natin a lungdong lo. A zumh fawn. Pathian nih a ka kamhmi si ka hmuh bak lai ti a zumh fawn. Natin minung sinak circumstance timi thil sining le pawngkam sining zoh taktak ahcun tan hnu ah fanu fapa ngeih ti fawi ti lo. Kum khat a rau, kum khat rau a ngeih khawh lo a fawi chinchin ti lo. Kum hnih a rau a fawi ti lo. Kum thum rau. Sarah lebang cu an ni an hmu cun vancungmi an rat tikah vancungmi an rak tlawng ṭhan lai hi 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 hnu ah hi bantuk caan nih hin fapa ning ngei te la tiah an ni. Hi tluk tar cangmi kum zakhat tling deng cangmi ka vapa le keimah kum 90 tling cangmi nih hin zeitindah fapa cu kan va ngeih ti hna ti i Genesis 17 17 kha kan zoh si ahcun a nihmi kan hmuh khawh. Natein Abraham a zumhnak hi cu thil sining vialte ah hin ai hngat peng lo. Ai hngat pengnak cu anih a zumhnak hi Khrih ah ai hngat peng. Khrih ah ai hngat peng. Jesuh Khrih nih cun a tuah khawh ko ti. Minung caah a sa kho lo kan timi hi Pathian caah a sa kho peng. Peter zong kha a fawi bikmi le a fiang bikmi tahchunhnak pakhat van lang ka duhter rihmi cu Peter Peter kong kha. Peter kha zultu hna kha Jesuh Khrih he khan khual an ton lio khan Galilee tibual cung khan Jesuh Khrih ti cungah a kal kha an hmuh tikah a hmasa cu mi ṭha an ruah an ṭih. Natein keimah ka si tiah Jesuh nih ti tik hna Peter nih ngamh ngai in ka Bawipa nangmah na si ahcun zei ruang dah kei zong ka rat ngam ve ah lo ti Bawipa ka ra ve la rat nak nawl rak ka pe ti. Van ra Peter ti. Pathian nih nawl a pek cang i van ra a timi nawl Jesuh Khrih a bia kha zumhnak in ti cungah a kar hlan i Jesuh kha hmaitonh tein a zoh tik khan a kal cuahmah ko ti kha ka hmuh ti cungah. Natein Peter nih khan a pawngkam a van zoh ṭhan tikah khan ti cungah a kal kha ai theih. Tilet a hmuh, ti kha a hmuh, thil sining taktak kha a hmuh tik khan thil sining ah a zumhnak kha a piltal tik sual ahcun a pum a nunnak zong kha ti chungah a pil ve sual ti kha kan von hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan zoh i kan kar hlan lio hin cun kan pil lo i pawngkam sining i kan zoh sual a si cun kan zumhnak hi kan kan hlawhtling peng tawn lo. zumhnak kan ngei kan timi kan zumhnak hi a rawk ṭheo tawn. Cucaah cun zumhnak in kar hlang usih tiah topic kan i tar tikah zumhnak in kar kan hlan tikah hin hlawh a tlinnak ding ahcun Jesuh Khrih cungah hin kan zumhmi simi Jesuh Khrih sin ah hin ṭha tein kan i hngat hau ti hi ka van chim duhmi si. Zumtu tampi nih thla kan cam tikah pakhat khat kan duh zumhnak in ka cam kan ti. Kan har, phaisa kan har. Cu tikah Bawipa kan ti thla kan cam tikah Pathian cu a min cu kan doh nain zei bantuk tukforhnak kan ton tawn. Australia hrawng ummi, America hrawng ummi kan unau maw, asilo kan ṭang maw, kan pu maw, pakhat khat kan mitthlam cu hi hi ka harnak hi cu ka pu nih a ka kuat ko la ti khin kan lung chung khin a lut pah ve pah. Ka u nih a ka kuat te ko la ti khin natein Bawipa sin ah zumhnak in thla ka cam kan ti. Zumhnak in thla kan cam tikah hin minung sinak in kan ruah khawhmi lam vialte hi ruat loin Pathian lawng bak in kan chan in cam hi a biapi tuk. A caan caan cu cun thla kan cam i Pathian nih cuticun a ka timh piak piak te rua la kan ti. Pathian sinah thinlung kuai taktak in kan bung i thla kan cam tikah hin Pathian nih kan ruah ning in tuah bal lo khuaruahhar tu nan kan tuah piak peng. Amen. Pathian hi khuaruahhar Pathian si. Zumhnak in kar kan hlan ahcun Pathian sunparnak kan hmu. Amen. Johan cu zei ti ti si ahcun na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai ti. Kan zumh lo ahcun zumtu kan si natein zumtu kan si zumhnak in kar kan hlan lo tikah hin zumtu kan si hi a rak sung tuk na ko. Zumtu kan si i zumhnak tein kar kan hlan i Pathian sunparnak kan nun ah biatak tein kan tem i kan i nuamh khawh hi a sunglawi tuk na ko. Vawlei cung thil hi a thlen khawhmi si lo ti hi van forhfial ṭhan kan duh hna. Vei thawngṭha kan chim tikah hin kan chim lawng si kan nunnak nih a tonmi zong hi a caan caan te cun van telh pah hau i kan nunnak nih a tonmi zong hi van telh kan duh. Thla kan cam kan ti tikah hin kan cam ahhin pakhat khat ruah lo Pathian sin bak kan pum tikah hin kan theih lo ning Pathian nih khua a khan tawn timi voi tam tuk ka ton. A voi tam. Mah lak cun ṭihṭih ciahciah tein van chim ka duhmi pakhat hnih te um. Mah cu zei dah si ti cun Korea ka rak phan. BTH ka dih ka ah hin MDiv kai ding kum hnih Pathian rian ka ṭuan le MDiv ka kai lai India mah kha cun Korea ka ra la ti bak in siman ka chiah cia tacun thla ka cam i kum hnih ka ṭuan a tlin bak ah hin zeihmanh khua thawngpang a ring lo kainak ding le veinak ding zong timhtuahnak zong khan kan ngei lo kan sifak i vei kai timtuah kho lo mah ti dirhmun cu ka dir ma cun thlacam tlang ah ka va riak ve i thla cu ka va cam Pathian nih a phi a ka pek hin zei le ram si cang ti cun daihnak hnangamnak ram sa cang Pathian sin thla kan cam tik ah hin a phi hi zei bantuk na ram sa cem ti si cun daihnak le hnangamnak ram sa peng lo ko. Thla na cam rih ka hin na thinphang ding si ahcun na thlacammi nai zum lo tinak si pakhatnak. Asiloah thla na cammi na halmi Pathian kha na zum lo tinak si. Pathian kan zumh taktak i zumhnak taktak he kan cam si ahcun a pakhatnak bik kan Pathian nih a tuah khawh ko dakaw timi te khi a van um taktak i a pakhatnak bik Thiang Thlarau nih a phi in kan pekmi cu daihnak le hnangamnak si. Mah ca mah cu ka va cam cu van peh ding law atu tette ka khan cu daihnak ka hmu aw Pathian nih a ka pek cang ka ti. Ka kut tongh in ka mit hmuh in zeidah a ka pek tim ka hmu lo nain ka hmuh hmasa bikmi cu Thiang Thlarau in daihnak a ka pek. Ka rak tlung i ka pa nih zung a rak tlung in zung lei in cakuat pakhat a rak put pah. Cu cakuat a rak putmi cu Japan in si i David Sui le Reverend Ral Tawng sin an si. Reverend Ral Tawng caka hin a theimi zong nan um pah len. Annih pahnih khi ka saya ṭhing an rak si. Japan an kal hnu hin a sak zong ka sak tuai bal an email zong ka thei lo, an phone number an neihsa zong ka thei lo i voikhat hmanh zong nan dam maw ti zong ka nan ta bal min si lo. A philh hmanh khi ka philh deng cang hna ka ti cu ka palh lo natein an ka rak philh lo i thla ka cammi cu amah hmang Pathian nih a ka leh. Pathian nih a ka leh ah hin keimah inn ka phak hnu cu ka ni le sin na si te hna aho sin na si te hna ka ni le nih kha siangkai kan tupa siangkai ti ma an ka ti te hna ti zong khi minung ruahnak cun fawi te. Natein Pathian nih hin kan ruah ning kan rat lo. Ka ni le sin zong a ka rat lo. Keimah ka lung chung hmanh ah um tuk ti lomi minung sin khin a ka ruah. Cu cakuat cu ka pa sin a rak phan i ka pa le sang an theih ca khan vei hi reku cu kawivan tin an ko i kawivan kha BTH a kai kha ca a tei pah ko India lei an hna kai sabak hai lei te kam pui tho la kanmah nih a har paoh kan ṭhawh kan i lan se zong a kalnak zong a school fee zong kan pek piak nih lan ti cuticun kai thawh mah tan ṭhiamṭhiam i ka cam cu zei a si ti cun Bawipa ka hin Kawl lakah chat planting ka tuah i kum hnih ka tling cang. Nain atu tiang hi kan inn tang ah tihin mi ṭaih khan hlan chung in innpa chakchang na hnawh in kan pum i vawlei zong hi kan thar ko tiah mah tan cu ka cam chihmi a si. Pathian nih ṭihṭih cia cun zeitluk dah a ka leh hoi ti ahcun mah cun siaci liangmang kuttang khin ka ṭuan i siaci liangmang hi sponsor ngeih cang ruang hin hi bantuk a phi hi ka hmuh hmanh hin siaci liangmang a sponsor pawl nih an ka cawk pek te la ti khi minung ruahnak cun ruah khawh cu fawi ngai. Natein si lo. Pathian nih a ka leh dan te cun si hoi lo. Zeitindah rat ti si cun zuzan ah fellowship mino fellowship ka ngei hna fellowship cun man cun hruaitu ka rak si. Fellowship cun thawngṭha ka chim thawngṭha chim dih cang ka ti. A hmuh zong ka hmuh bal lomi Korean missionary pakhat ai tum ve cem ngen ka kut caah ka rak tlaih i Kawl holh ka khat hin a thiam Mara holh tlawmpal te thiam yes no a thiam. Mah tuk hrawng ka si. A thiam tawk khan a ka hal i hehchat tiah cun ka hei chim zeitin na tuah timi kha ka cun ka tuah. Mah zan bak cun Buddhist sinah thawngṭha ka chim te cun kan um ti kha ka van chim. Mah zan bak cun Pathian sinah thinlung Pathian nih a thinlung bia chim la sila cun a min zong ka theih bal lomi a hmuh zong ka hmuh bal lomi a voikhatnak ka hmuh cun Pathian nih bia chim cu zeiti ti cun a ka chimmi cu zeiti si cun mah pa nih a timi cu vawlei va kawl la na hmuh bak ma kan cawk piak la ti. Ka kawl le zan hnih chung ka hmuh le zan hnih chung a cawk dih a man zong sen dih i lim lak in atu ka kaltakmi cu cun ah Khrihfabu tiah kan kaltakmi ka hin atu ka pi le a dang pastor pakhat nih an zohmi zong cu atu tiang hi ummi Kawlmi sawma hrawng a pum te cun atu tiang hi te cun kan hruai. Ka chim duhnak cu Pathian sinah zumhnak in thla kan cam tikah hin minung kan ruahnak khi kan ni le kan ṭang le kan unau hna khi si fawn kan ruah cang. Natein hawikom hna dawtmi u le nau hna Pathian sin ah zumhnak in thla kan cam kan ti tikah hin thla na cam pah khan na mitthlam ah na unau kha cuanter duh hna hlah. Pathian biakam lawng kha na lung ah biatak tein a seh chih lo Pathian sin thla cam ko. Pathian nih nangmah na ruah ning si loin amah ruah ning in lam an hruai lai i Efesa pathum pakul chung zei ti ti si cun kanmah nih kanmah minung sinak in kan hal khawhmi nak ṭha deuh le kan ruahnak nih a phak khawhmi nak ṭha deuh in Pathian nih a kan pek tiah a ti. Amen. Cucaah cun kan minung sinak hi a bochan lo Pathian sinak hi ko si. Siaram ah phak kha zong ah kan siaram uk thang kan sin thu thazaang ka ngah ngaimi man tukin kan dun ding si ka timi cu conference kai a ra i conference a dih cang. Conference a dih cang i conference a dih cun sia tin hung zong hi a rak chang tong sia tin hung zong ruahnak ka pek. Conference a dih cun ra ti duh hlah seh le seh nan khirh lai i vei lo khi vanlawng le man man zong khi a rak kan sung dih la. Ho hmanh conference ni khat nan dih kan tlai hmanh an kan khirh. A dih hnu chin cha cu an khirh ko la sa kho lo ka ti. Zumhnak Pathian nih Korea siangkai ding a ka fial i nu cu ka zumhnak si i ka kai la amah nih a ka fial cangmi cu ka kil la lo ti ai rak thawh. A hawile zong nih tampi nih an hlo. Ai rak thawh i a kai taktak ko kum 50 deng cang na ten ruat kan i khi bantuk khi Pathian in kan duhpiaknak si. Zumhnak kan ngeih lo cun a sunparnak hi mithmuh kuttawng kan nunnak kan tem kho lo. Zumhnak kan ton lawng hin kan ngeih taktak lawng kan tem khawh timi hi zumhnak in kar hlan ti ka in chim sawsawh ding si loin nunnak nih a tuah taktak ding si ti kha van forhfial kan. A donghnak bik ah kan zumhnak hi ṭhawnter peng hau. We need to activate our faith. Ṭhawnter peng hau. Mati kan um sawhter si cun a dai lai i a zol zong zol lai. Cucaah cun nun zumhnak hi zeitin dah kan ṭhawnter lai ti si ahcun Pathian bia hi kan lak i kan nunnak ah hin va hi Pathian duhning in timhtuahmi pawl hi kan ngeih in cu timhtuahmi kan ngeihmi cung cun zumhnak in kan kar hlan hau. Macun nitin kan nunnak ah kan chene nih atu nai a chene cungah a chene nih kan zumhnak hi control hlah seh ka ti bantuk khan a chene nih control ter loin a chene ka chiat ko hmanh ah hihi cu Pathian nih tei tuk timi ralṭhatnak in kan hmun zong nih kan kaa zong nih khan a vun khan peng hnga a chim peng hnga. A caancaan cun minung hi phun hnih kan um i phunkhat cu negative view ngei ngai an si, pakhat cu positive view ngei ngai an si i zumhnak ṭhanternak ding cun positive view hi kan ngeih ngai hau Pathian duh ning in. Negative view kan ngeih tikah cun kan dam hmanh a khin kan zaw sual lai ti kan phang, kan zawt ahcun kan thi sual lai ti kan phang. Khi pawl khi negative view ngeimi si i maw tukum lo a ṭhat hmanh ah tukum cu ṭha ko na ti kum vui zei kan cang lai ti kan thei lo ti phan ci lo ṭha pa kan phan ko hei ti ci a si vuivai lo te a hmangmi minung khi kan khi pawl khi a caan ca cu zei a si ti si ahcun kha ṭhat lonak vialte khi kha bantuk vuivainak le bantuk negative view kan ngeihnak thawng khan kan cung i a tlung hnga lo dingmi thil chia pawl kha kanmah nih kan kawhtu kan auhtu rak tlung ko kha thil chia pawl kha kan nunnak rak tlung ko tiah van kawh le van auh he khin ai khat. Cucaah cun thil chia a cang duh lomi Pathian nih cun nan caah a ṭha bikmi plan maw ruahnak ka ngei. Cu ruahnak cu keimah lawnglawng nih ka theih a ti. Timhnak timhpiakmi ka ngei. Cu timhpiakmi cu keimah lawnglawng nih ka theih. Cucu nangmah ca rawhralnak si lo, nangmah caah maw ṭhathnemnak si lai i nangmah ca ruahchannak an petu si lai tiah bia an kan kamhmi um ko natein Pathian biakamnak zong kha nunnak ah a lak taktak loin kanmah le kan ruahnak kan ṭihnak tu kha a tei tal in kan ṭihnak ning kan tei tikah cun tacun si ko lai ti i ṭihnak rumro in kan nun tikah khan kha kan ṭihnak nih khan kan hmuh dingmi kan laksawng vialte le kan tei hnga ding vialte kha tei lo dingin an kan kham, an kan bawmh. Cucaah cun kan tei khawhnak nak ding hin kan zumhnak hi kan ṭhawnter peng ko timi hi van chim ka duh. Cucaah cun hawi dawt hna, tuzan caan ah kan ruahmi hi hi vial si usalaw vei lo. Paul nih cun Korin kuat hnih dal nga dal sarihnak zei ti si ahcun kannih cu zumhnak in kaa hlangmi kan si, hmuhnak in kaa hlangmi kan si lo ti. Mi hmuhnak le thil pawngkam sanmi hi i hngatchan in kaa hlan lo. Jesuh Khrih zeizong vialte thil taktak Jesuh Khrih biatak tein a hngatchan in zumhnak in kar hlang hna usih law cuti i zumhnak i kar kan hlan lawng hin Khrihfa kan si, zumtu kan si hi sullam ngei lai i a ṭhum la kan nunnak hi cun daihnak he khat lai i Pathian nih an kan pekmi chance vialte hi a pi in kan ton khawh lai ti kha chim ka duh. Zei he dah ai lawh ti cun a donghnak si cang te pakhat voi lo tahchunhnak van pek rih ka duhmi cu hlan kan pa le hna vanlawng na cit ah vanlawng cung ah cun vanlawng ticket chung ah khin vanlawng chung ei ding vialte ai tel dih cang cun. Natein an thei lo i a min cu ka chim lai lo, a taktak simi hi kanmah Laimi kan pa pakhat a theih lo tikah cun vanlawng cung a ṭhut tik khan leihin mei pawl nih khan zeitluk ei lai hi na duh maw ti tangka khan thar tik khan phaisa khal tikah cun phaisa ka ngei lo ne se ka phak ahcun ṭha hlah na kan tang lo ti a paw ṭang tuk ko na te ka paw ṭang lo ka duh lo kei la lo ti kha a ti peng i pakhat hmanh ei lo khan a kalnak tiang cu va phan i a hawile nih inn khan a rawl ṭam tuk i rawl ca ei zong i ziah ti cun rawl ṭam vanlawng cungah ei ding rawl hna na pe lo ma ti ti khan an ka pek ko na phaisa cu ka ngei tung lo me ti phaisa pek pe hau la cu ai ye vanlawng le hmanh na cawk mi pe ai tel dih cang cu ti a paam ning caah va ei ṭhan ka ti si. Kha bantuk pawl kha ka chim duhnak cu zumtu kan si. Jesuh Khrih nih hin cu zumhnak an kan pek hin Jesuh Khrih nih hin teinak hi kan zumhnak he khamhnak an kan pek tik hin cu khamhnak he cun vawlei teinak an kan pek cang. Jesuh Khrih a zummi paoh cu vawlei teitu an si tiah ti. Cu vawlei teinak cu an kan pek cang i zumhnak in kan kal hlan paoh ahcun Pathian nih teinak an kan pek cang i cu teinak ah cun kan kal hlan dingmi kha si ko natein kanmah tein cu zumhnak cu kan i lak duh lo tikah cun cu teinak cu kan lak duh lo tikah cun kan sung tuk. Vanlawng le phat a ngei i vanlawng cung ṭhut i zeihmanh a ei ngam lomi ha kan lo cang lai ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duh. Cucaah cun Pathian nih teinak hi an pek cang. Na zumh ahcun na tuah khawh hrimhrim lai. Cucaah cun Pathian nih teinak an pek cang lomi le hmuhnak an pek cangmi zumhnak in kaan hlan lo hin Pathian sunparnak na nunnak ah let cia in maw pumpak tein na tem khawh lai i na cohlan khawh lai timi kha a donghnak bik ah van chim ka duh. Kan ruahmi a ṭhami um si ahcun kan Pathian nih a thar in thluachuah kan pek hram ko seh.